Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Babul awamilid dakhilati 'alal mubtada'i wal khabar. Wa hiya kana wa akhawatuha wa inna wa akhawatuha wa dhanna wa akhawatuha fa amma kana wa akhawatuha fa innaha tarfa'ul isma wa tansibul khabara wa hiya kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa man fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama wa ma tasarrafa minha nahwa kana wa yakunu wa kun wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Taqulu kana zaidun qa'iman wa laysa amrun shakhisun wa ma ashbaha dhalik. Babul awamilid dakhilati 'alal mubtada'i wal khabar. Bab tema yang baru masih masuk dalam pembahasan isim-isim yang rafa, yaitu amil-amil ad-dakhilati yang masuk kepada mubtada dan khabar. Jadi amil di sini dia berada sebelum mubtada khabar. Dia masuk kepada kalimat jumlah ismiyah, yang mana jumlah ismiyah itu terdiri dari mubtada khabar. Wahia al-awamilud dakhilatu 'alal mubtada'i wal khabar adalah amil yang masuk kepada mubtada khabar. Siapa saja dia? Kana wa akhawatuha. Kana, fi'il kana beserta saudara-saudara kana. Hanya kembali kepada kana. Wa inna wa akhawatuha. Dan huruf inna beserta saudara-saudaranya. Hanya kembali kepada inna. Wa dhanna wa akhawatuha. Dhanna beserta saudara-saudaranya. Hanya kembali kepada dhanna. Fa amma kana wa akhawatuha. Adapun kana wa akhawatuha. Jadi di sini musannif langsung masuk kepada salah satu daripada amil yang masuk kepada mubtada khabar. Yang mana ketika amil tersebut masuk kepada mubtada khabar akan merusak salah satu atau dua dari struktur kalimat yang terdiri dari mubtada khabar. Bisa merusak mubtada, bisa merusak khabar. Bisa merusak salah satunya, mubtada atau khabarnya saja. Baik, adapun kana wa akhawatuha, fungsinya apa? Fa innaha, maka kana beserta saudara-saudaranya tadi berfungsi tarfa'ul isma wa tansibul khabara, merafa'kan isim, dalam kurung isim tersebut maksudnya adalah mubtada, wa tansibul khabara, dan menasabkan khabar. Menasabkan khabar mubtada. Tarfa'u di situ kalau kita rujuk kembali kepada pembahasan i'rabu ar-raf'i, i'rab rafa, maka ada 4 alamat, yaitu dhammah, waw, alif, dan nun. Jadi merafa'akan isim, dan watansibul khabar, menasabkan khabar. Menasabkan khabar diantaranya i'rab nasab alamatnya adalah fathah. Wahia, apa saja akhawatu kana, atau apa saja kana wa akhawatuha di situ. Kana, wa amsa, wa asbaha, wa adha, wa dhalla, wa bata, wa sara, wa laysa, wa ma zala, wa man fakka, wa ma fati'a, wa ma bariha, wa ma dama, wa ma tasarrafa minha. Dan fi'il atau isim, bisa fi'il, bisa isim, yang merupakan tasrifan dari
kana wa akhawatuha. Hanya kembali kepada kana wa akhawatuha ya. Maknya di situ bisa dimaknai dengan mak di situ kan isim mubham. Isim yang masih belum jelas maknanya bisa kita maknai di situ fi'il atau isim. Isim yang merupakan tasrifan dari kana wa akhawatuha. Nahwa. Nah, seperti contoh atau contohnya apa? Kana wa yakunu, tasrifan kana wa yakunu wakun, yakunu wakun, wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Itu tasrifan daripada asbaha. Kana fi'il madhi, yakunu fi'il mudhari', kun fi'il amar. Asbaha fi'il madhi, yusbihu fi'il mudhari', asbih fi'il amar. Taqulu kana Zaidun qa'iman, adalah Zaid berdiri, atau adalahnya tidak usah diartikan, tidak apa-apa. Zaid berdiri. Walaysa Amrun syakhisan, Amar tidak hadir. Amar tidak hadir. Wama asbah dzalik, dan contoh misal yang serupa dengan contoh yang telah disebutkan. Jadi silahkan kiaskan kepada contoh yang tertera. Contoh yang tertera apa? Kana Zaidun qa'iman walaysa Amrun syakhisan. Kiaskan kepada akhawatu kana yang lain. Amsa, asbaha, adha, dhalla, wabata, sara, laisa, mazala, manfakka, mafati'a, dan seterusnya. Kiaskan kepada contoh yang ada. Artinya dipersilahkan untuk membaca kembali syarah-syarah terkait matan jurumiyah. Baik, kita lihat keterangan tulisan yang berwarna merah. Zaidun qa'imun. Jadi, kalau kita rujuk kepada matan yang di atas, babul awamilid dakhilati 'alal mubtada'i wal khabar. Jadi, amil yang kita jelaskan sekarang, yang kita bahas sekarang itu masuk kepada struktur jumlah ismiyah yang terdiri dari mubtada khabar. Jadi, asalnya adalah Zaidun qa'imun, Zaidun mubtada, qa'imun khabar. Itu sebelum dimasuki amil apa? Al-awamilud dakhilatu 'alal mubtada wal khabar, di antaranya kana wa akhawatuha, seperti yang akan kita bahas sekarang. Zaidun qa'imun. Nah, tanpa dimasuki kana. Sekarang kita masukkan kana Zaidun qa'iman. Sebelumnya Zaidun qa'imun mubtada marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Terus qa'imun khabar marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Jadi dia statusnya menjadi mubtada dan khabar dalam struktur kalimat. Lalu ketika dimasuki kana Zaidun qa'iman. Kana kita lihat di matannya fungsinya adalah tarfa'ul isma wa tansibul khabar, merafa'akan isim yang dimaksud tersebut adalah dalam kurung mubtada. Wa tansibul khabar, dan menasabkan khabar. Maksudnya khabar di situ adalah khabar mubtada. Jadi ketika dia dimasuki kana, berubah namanya, yang asalnya mubtada, yang asalnya khabar, maka berubah namanya kana Zaidun qa'iman. Kana fi'il madhi naqis tarfa'ul isma wa tansibul khabara, merafa'akan isim dan menasabkan khabar. Jadi setelah kana cari isim yang rafa dan cari isim yang nasab. Artinya tahap pertama rafa'akan isim, tahap kedua nasabkan khabar, yang mana khabar tersebut juga isim. Zaidun di situ merafa'akan isim, karena sudah rafa ya berarti sudah tetap Zaidun rafa. Kan di antara alamat i'rab rafa adalah dhammah, atau termasuk juga dhammatani. Statusnya berubah, yang asalnya mubtada menjadi isim kana.
tarfa'ul isma, merafa'kan isim, dalam kurung isim tersebut adalah mubtada. Karena mubtada sudah rafa' maka tidak perlu lagi ada perubahan pada harokatnya. Terus qaiman di situ asalnya qaimun, akan tetapi berubah. Kenapa? Karena dimasuki amil. Amilnya mana? Amilnya adalah kana. Yang asalnya rafa' khobar, akan tetapi ketika dimasuki amil kana, amilnya adalah kana, maka berubah menjadi qaiman, menyesuaikan fungsinya. Tarfa'ul isma wa tansibul khabara, menasobkan khabar. Nah, kita ketahui alamat i'rab nasab pada isim mufrad itu adalah alamatnya fathah, maka otomatis qaiman, bukan menjadi qaimun lagi. Kenapa dirubah? Karena dimasuki amil. Amilnya adalah kana. Dan namanya pun bukan hanya khobar saja lagi, dia menjadi khobar kana. Jadi ada isim kana, ada khobar kana. Jadi apabila kita menemukan fi'il yang mana fi'il tersebut adalah kana beserta saudara-saudaranya, fungsinya adalah tarfa'ul isma wa tansibul khabara, merafa'kan isim dan menasobkan khabar, dan namanya pun statusnya berubah. Yang sebelumnya tanpa dimasuki kana mubtada khabar, setelah dimasuki kana berubah menjadi isim kana dan khabar kana. Itu untuk contoh kana. Sekarang saudara-saudaranya. Amsa Aliyun dhahiban, pada Ali pada waktu sore hari pergi. Jadi Aliyun isim amsa, dhahiban khabar amsa. Asbahal waladu mahiran, anak laki-laki itu pada waktu pagi pintar. Al waladu menjadi isim asbaha, mahiran menjadi khabar asbaha. Adha al mudarrisu shaiman, mudarris guru itu pada waktu duha puasa. Jadi al mudarrisu menjadi isim adha, shaiman menjadi khabar adha. Dhallatil jawwalatu nadhifatan, pada kendaraan bermotor itu pada waktu siang bersih. Jadi jawwalatu menjadi isim dhallat, menjadi isim dhallat. Nadhifatan menjadi khabar dhallat. Jadi tetap harus sesuai ya. Artinya apa? Kalau dhallanya itu mujakkar, maka isim dhalla pun mujakkar. Kalau dhallat itu muannats, maka isim dhallat pun muannats. Kenapa? Karena melihat asalnya mubtada khabar. Al jawwalatu nadhifatun, jawwalah mubtada, nadhifatun khabar. Jawwalah muannats, nadhifatun khabar muannats. Jawwalah mufradah, nadhifatun mufradah. Jadi dhallatnya menyesuaikan kepada isim yang dirafa'akannya, yaitu jawwalatu, makanya dhallat. Bata aktiflu bakian, anak kecil itu pada waktu malam hari menangis. Aktiflu isim bata, bakian khabar bata. Sorat talibu mahiran, pelajar laki-laki itu menjadi pintar. Soro di situ maknanya menjadi. Soro akhawatu kana, tarfa'ul isma wa tansibul khabara. At-talibu isim soro marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Mahiran khabar soro mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Fathah yang dhahir, jelas, tertulis pada akhir huruf pada lapas mahiran. Laisan najahu sahlan, kesuksesan itu bukanlah perkara mudah. Laisa akhawatu kana, an najahu isim laisa, sahlan khabar laisa. Mazalatis salatu ma'muratan,
Salat 5 waktu masih diperintahkan. Jadi as-salatu isim mazalat. Ma'muratan khabar mazalat. Madamal abdu sajidan. Selama hamba itu bersujud. Abdu isim madama. Sajidan khabar madama. Ma fati'ati syamsu tali'atan minasyarqiyati. Selama masih, bukan selama ya. Matahari masih atau terus-menerus tali'atan terbit dari arah timur minasyarqiyah. Jadi ma fati'at itu akhawatuka kana tarfa'ul isma wa tansibul khabara. Asyamsu itu isim ma fati'at. Tali'atan khabar ma fati'at. Man fakkati syamsu gharibatan ilal gharbiyati. Masih atau terus menerus matahari terbit gharibatan tenggelam ke arah barat. Tenggelam ke arah barat. Asyamsu isim mamfakkat. Gharibatan khabar mamfakkat. Ilal gharbiyati jar majrur. Ma barihat Zainabu bakiyatan. Masih Zainab masih bakiyatan menangis. Zainab isim ma barihat. Bakiyatan khabar ma barihat. Yakunul ma'u mutaghayyiran. Nah, sekarang contoh daripada tasrifan dari kana wa akhawatuha. Yakunul ma'u mutaghayyiran. Nah, yakunu yang sebelum-sebelumnya contohnya adalah fi'il madhi. Sekarang kita masuk kepada contoh yang fi'il mudhari'. Akan tetapi fi'il mudhari'nya tetap masuk dalam tasrifan kana wa akhawatuha. Yakunul ma'u mutaghayyiran adalah air itu berubah atau tidak perlu diartikan adalahnya. Air itu berubah. Al-ma'u isim yakun. Mutaghayyiran khabar yakun. Kun sha'iman. Nah, sekarang contoh fi'il amar. Tasrifan daripada kana. Bentuknya fi'il amar. Kun shadiqan. Kun di situ jadilah orang yang bersifat jujur. Kun di situ ada fa'il domir anta. Kenapa? Karena kun di situ menyuruh kamu laki-laki. Jadi laki-laki itu yang menjadi fa'il, yang mana domir tersebut fi mahalli raf'in menjadi isim kun. Shadiqan menjadi khabar kun. Kun di situ ada fa'il, domirnya anta. Nah, domir anta di situ fi mahalli raf'in menjadi isim kun. Shadiqan menjadi khabar kun. Yusbihul waladu mahiran. Anak laki-laki itu menjadi pintar di pagi hari. Al waladu itu isim yusbihu, mahiran khabar yusbihu. Asbih mahiran. Jadilah di waktu pagi pintar. Kamu di waktu pagi jadilah orang yang pintar. Asbih di situ fi'il amar. Asbih ada fa'ilnya domir anta di dalam kalimat asbih. Domir mustatir wujuban takdiruhu anta yang menjadi isim asbih. Mahiran menjadi khabar asbih. Baik, demikian wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.